Hah? Iya, pada ngitung, raga. Udah kerja ngerambah. Tegak kira-kira. Oh, tegak. Duduk manis. Duduk manis, jangan repot deh. Atau Live streaming. Sinyalnya agak amburadul. Kurang kok. Kurang, kurang. Di Balai Budaya ada kan kurang kok. Nganggo sinyal itu. Itu kanggo. Adanya. Lebih gratis. Yang kurang itu gitu-gitu. Ini sih ini. Ini kota sih. Liris sih. Keluarga, keluarga apa? Ini kena ya. Mana adiknya? Tuh, yang ini. Ada yang lagi foto hari itu. Ah, lambat. Jadi dikenal. Keluarga. Oh. Oke, oke. Ada yang kenal tuh, ya. Nih. Iya. Iya, ada nih. Ini koma. Jadi begitu, Bob nih. Cuma ngerekam nih. Bob. Bob. Berat sinyalnya. Iya, ampun. Akurat 11422 meter. Yang sinyal itu kayak John. Di Jakarta kan 220 meter kan gitu. Baru masuk ini ya. Hah? Baru masuk di Naboh, ha. Ini aja masuk ini aneh. Masa? Oh, masuk, masuk. Gas, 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 gas. Iya, iya. Kan kedua XL tuh. Ini mau ada hotspot. Oh. Ini lalu. Ini gambar. Ayo, Bu. Jangan. Oh, sing direkam, mana di anu, Bu? Iya. Itu Bu, umur. Bu, Bu? Oh, semut ini. Bertepuk di grup, ah, ribet ya. Wah, kuat ini, oh. Ini dong. Aman tuh kena ini. Wah, oh iya. Men itu sing ngidang tuh. Oh. Tadi main YouTube nih, laku nih. Jadi gini. Nah, ini kan itu apa? Maro deh. Hah? Hah? Oh. Nih. Nih. Oh. Selfie ya, lu? Ih. Gua hari ini selfie. Permisi. Oke, oke. Oh, sudah. Hah? Oh. Coba tadi ya. Bang, kamera tak terlihat. Oh, kami. Kamera zaman tuh. Luung nih, neneng sama telu baterai ini. Apa namanya? Pocket, eh? Gantung kan ini saat ini kalian monitor nih, HP zoom ini. Udah. Hah? Oh, tadi langsung kenyang ya? Kan 4K kan kita kan. Udah sampai 30, 60. Kene ini kan ada 4K. Oh, yes. Ah. Oh, sing juga. Oh ya. Oh, kene ini gede tadi memori ini. Sing mungkin. Pikir kan, motret kan. Ini. Ini dini kalau telu. Man milah. Itu ya. Pas di Tegallalang, tembang. Ada. Kan pengalaman jelék soal Tegal. Ini balik selah. Ini sedikit. Bentar aja. Oh, nggih. Ya. Bayang, bayang. Apa nih? Kelewat. Lewat sesuatu. Barong, barong, barong. Barong. Hah? Berkelap kan, melepas dia anu. Sing jauh, Bang. Adi sing. Ini Bu Bete. Dia sakit apa ini? Sempidi. Oh, Sempidi Tabanan. Nah, Sempidi Badung. Oh, Badung, oh, Badung, ya. Tapi kita nyetel. Ah, Pesona in Bali. Pesona in Bali. Oh, Pesona. Lihat. Bang Gede, oi. Hah? Bukan. Maro, maro. Bagian dua tahunan. Dia mau juga. Bali Kembang. Apa? Bali Kembang. Bali Kembang. Baru 3 bulanan. Wih. Guru bidang apa? Kemarin. Kena prank, kena bagus. Ling gitu. Bukan orang ling. Ada. Kena prank. Habis ya. Ayo, mana ke samping langsung. Ini bisa awal gara-gara Ada sebelah itu. Si iPhone tanggal ya. Nih, kabel iPhone kan. Mungkin ada. Apa? Coba bapak ada sana satu sih. Main kuda tuh. Papang, papang. Enten bedik, enten bedik. Enten bedik pangidangan. Yang bulat ini, yang bulat. Ini yang bulat. Oke, YouTuber ini. Terus ke sebelah dulu. Thank Thank you. Apa? Hah? Isin nak bedik, isin bedik. Karpet kendang dik, kan genang. Ken. Aduh, cuma gambar di iPhone les. Random ini. Random ini. Solah Rando Mini niki. Ya ampun. Wah, kita anjing ngerokok tuh gitu juga. Pas pembiasan cahaya. Hah? Telkomsel. Itu Indosat sih. XL agak tunjukkan. Hah? Plan XL ya. Terus? Mana-mana kenceng ya. Main lumayan sama Tempo nih, noh. Apa gambar lu, Pak? Asiknya. Ada fokus sing ngidang, otomatis. Dan ada sana barong, kaki gua. Barong, biasanya ujing aja nenek. Barong pada gua kan. Nenek. 600-an lebih. Halo, tiang pertama main game ya. Tiang pertama main game, bener. Wah, patah. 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 Pingsan ya. Kéweh mangkian. Sing ada kena, sing ngidang fokus ngerekam. Siap. Oh. Sing misi nebak alasané. Hah? Hah? Nah, nah, Bos, nah, Bos. Masuk, masuk. Masuk kuis, masuk kuis, masuk. Sing kita gini, nah. Masuk kuis. Sing kita gini, nah. Hah? Sing kita gini, nah. Sing kita. Tuh, Bang. Tuh, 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 kenceng ya, kan? Tuh, kenceng ya, kan? Ini sebentar ya, kan? Mantap. Ini layak, ini misalnya di asal begitu. Yang penting nama kulingan ada satu. Satu. Lemah. Oh, keramitan satu. Keramitan satu. Keramitan satu, kulingan satu. Coba, coba sebelah. Sebelah ini, klik. Sebelah ini. Adan, adan sekolah. Iya, iya, iya. Apa sih tulisnya? Iya, iya, besok tak tembak kamu lagi, ya. Apa sih tulisnya? Keplak-keplakan. Iya, ada. Weh, mending sih ngomong kene gitu nah, karena pasti saya Tunggu, itu salah apa? Bali, Bali, Bali. Udah, kayaknya, Gus. Nah, yang mana yang empat sekarang? Batas lu, songong lu, ketua lu belum. Nah, yang nek nih, ces, bang. Lah ya, kepala set tim nih. Set. Lah yang ini, kan tim sih, kan empat sekarang nih. Lah yang satu tim, bang. Ada BC agak udah nih, yuk. Yuk, lu banyak dulu nih, dulu nih, bang. Ada BC, deh, bang. Ya, ada sih, ada menang. Buat ini tadi ya, lu. Bang, aduh, Terus besok lomba ini lah. Mana dia ya? Wow, bisik. Allah, ya. Eh, jangan salah. Eh, jangan salah. Eh, terus karo ya. Karo ya. Karo ya. Eh, terus kalau gitu, kan ada dua karo tuh. Lihatnya tuh. Tuh, kan dia karo. Kan ada dua karo. Karo ya. Orang karo ya. Kan ada dua karo tuh. Siap. Yang pas sayang, pas tonton. Krek, kata aja penting, cek lebar. Jangan krek lebar cuma. Ini makan, Bang. Bakso yo. Bakso, iya, bakso, jangan lupa. Iya, Bang. Kita lebar sih, Cang. Udah, cek lebar. Ya, lebar. Itu, Bang. Empat, Bang. Empat, Bang. Ya. Oh, dikit dulu. Apa karo apa dulu, ah? Ya, Bang. Ya. Lebar, ya. Jadi, ya, kita syuting yang mana, ya? Nah, langsung kita kena, wih, bahasan. Ben mandi. Wih, ben sing lain mau boyong, wih. Mana, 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 mana? Ya. Pasti. Dewasa. Ini bilang, bilang, Bang. Ya, so gitu. Hah? So gitu. Layout, layout, lakukan. Masih kebun. Ada tiga apa, empat nih? Empat, ada gedung, empat coba. Ada di Padang Kala. Oh. Ini lagi lah. Ada. Bangsat. Aduh, nah, layar mati ya. Ini nih. Kalau ini benang sih, yén cukup jumah, jumah kuat cukup aja nawang, jumah cukup, betul, bayar dulu. Tuh, ini bom. Kéné nang cipolné, bé. Set, isi pengapta ini, isi. Nas klaim ini pertama lu nih. Bodong itu. Pertama kali ke bidang anu, cuk ini. Bisa itu lho. Di depan kalangan. Yang penting juara, bro. Jangan diomongin lagi, bro. Juara, Lian. Bapak cuma senggol dong. Juara, Lian. Ané, ané kemasukan. Wah, itu kan. Dia sombong. Dia sombong. Dan kita benar, dan gojek terus. Jadi posisi dia layang yo menék, otomatis ada angin yang layang awak. Oh, dia layang awak menék, layang awak. Ayo, dua lagi menék, dia layang awak menék, dia layang awak menék. Oh. Belanja ka toko meli kunyit. Sun magambar roko malu nyit. Lo nak koko permisi. Aduh. Nah, itu ba ambil apa tuh arak? Sing kéngkén. Aduh. Nang mula kéné beneh, Bos. Runa. truna-truna, kenapa kena makéweh ngalih selah dadong. Sebenarnya aluh ngalih selah dadong to, ah. Mani-mani nah nih, Gus. Asal ba dadong mancit, dang. Ingetang ya teduh. Adi kedék. Jati kan ada nak kari muda-muda mula berat ngalih selah. Pada-pada alih-alih mula jebakan. Segera. Om Swastiastu, sareng sami. Aduh. Aduh. Aduh, dia perang sana. Dia ngepang ada sajan. Ulih kunian abang mau sangkian kamenek, alih jero bala mai. Ulih ditu, nangan di Rajapati. Kéné kena ijo ini kang ijo ini di Rajapati. Begitu takon, mau uling di jalan raya, metakon. Bapak ijo niki wénten odalan. Yang masaut apa sih? Onen, Mbak. Oke, lah. Kan maksud tiang, Pak, ijo niki wénten calon arang. Oh, niku wénten sini, ini marojong, Pak Pecéléng. Bapak ijo yang niki kénten nggih mriku, Bapak ijo niki nampek kénten. Nggih mriku pan tiang nata kakung nata sidak. Wénten hormat. Swastiastu nggih. Meni si kantung isi dah sengkena masaut. Kéweh apa bana masaut. Iya, mati nyen. Nah, terpaksa beli gratis. Kakak ayah, ini mereka ampun langsung. Apa sih, Ci? Aduh, mati jadinya langsung. Nih, Pak. Masuk nih di belakang. Belakang layangan, di lomba. Uling pidan, uling sekap Covid deh. Macet, pidan anak polih ngayah, kan dia paling. Dija yang pura ni ayah, pidan itu kena dia. Dia tutung-tutung ni taén mai, kita kena anak pidan kan ini margi, lalu rumah apa? Kari tanah, makin apa model baru, nak mula kedo apa buit lantas. Subuh maju jani. Iraga lantas dini dadi panyeroan. Ngiring sapamargan Ida Ratu Betari nunas lugra titiang sané mapesengan sira walu natén. Aduné lantas dini ngayah senjatané. Ngajak lantas Ida Ratu. Sabtu orang konten layang Sabtu, Sabtu. Ya paling males, ya paling sayang. Kalau jadi sebenarnya, né dija ya lakon mirip, Pak. Nunggu yang mirip, Pak. Pak ya. Eh. Eh, lara. Ini mau dulu teman layang, mau bunuh. Oh. Rai, biasa saja gitu, biasa saja gitu. Ha, ha. Nah, engkén tuh, inget-inget raga malu, Roy. Rai. Engkén. Tumben mai ngatur ngayah ke Dunon, ben makesiab yang Rai. Makesiab, eh? Ah, tanggal 4 oleh tiga, tanggal 5 baru pesu lagi. Adi, ambil mani tanggal 5, weh. Oleh ni, oleh ni, oleh ni, angkat tadi pragina, ha, benar ni, tiga jam 10, jam 2, baru pesu. Weh, kéngkén anak kadang anak ayah, ah. Ujung ayah, anak wah. Jadi, nah, depan masih ati ngatur ayah, sekitu deh, Rai. Wan. Nah, jani siaga-siaga Ida yang kamilu ngatur ayah deh, Rai. Nah, kéto, Mas. Sementara, kalau tak cukup sampai akhir. Pasangan. Ayo. Balik live kan terus, man masih malu nih. Jarak jauh, pidan dini ngatur ayam, depan mati, Rai. Pidan dini ngatur ayam, pragina lap kauh. Dini ngatur ayam, dini pragina lap angin. Ah, besok bulan kalih, boleh be. Sing malap angin, ajak malap kauh. Malap menék. Ah, Bung ayam. Rahayu Muali. Pas. Masak jam modél bekiap nih, Fani. Tiga, dua, empat, lima. Aman, aman. Karpet pun bertatak. Aduh, jalung. Diketon-keton, dia kengkeng kari cicing majunan plastik. Ini orang ini cicing majunan plastik. Lo naik apa ya? Bisa jadi cicing majunan plastik? Apa namanya? Cicing siam lukis gas. Hai, aja jalung hilang, hilang, hilang. Dija nying ngalih seluruh Bali sing taén maan kéné penonton tolih ni nyak pedajang-dajang ni. Tolih ni tumbén penonton ni ngalih Pop Mie ni. Cang makesiab. Dia berterima kasih lo benangnya. Sing ngidang, lihat, sing ngidang. Yang di warung ajangan sing mang mabalih. Sing kayak gitu. Nah, kataku aja, Gus, sing kena nonton-nonton, nah. Ini nak udah main. Nah, mara Désak Rai ini jam mana? Palingan sekitar jam 3, jam 4 itu lah. Ye, jangan salah kalau ini beda dari yang lain, beda. Ini kayaknya tante rasa coklat. Eh, Gus, pelan lega lele ke sisi, Bu. Eh, cuma dia ngurus lele. Tapi luar biasa deh, Rai. Ring panitia niki suksma pang banget niki nggih nembe titiang agung ayah pang brek kadén kasih niki tunon nika. Kadén cang di Gunung Agung. Tumbén jani jalané di Rai ratus ret. Beriuk geruk. Makesiab tuh nya. Makesiab. Tuh itu buat luar tuh marah tuh ternyata. Wih. Ternyata maksudnya? Mana ke saling ngisi? Saling ngisi apa? Yang supir. Maksudnya? Lo ngisi tas, yang ngisi tegak. Eh, macam-macam pengatur pemaksama ni. Be, dia marah jadi lo, len, be. Inggih, Ratu Ida Dané Surya titiang Gusti titiang sané wénten iriki ring Banjar Runang. Om Swastiastu. Be, Ratu né nyén cek lain kenyap né kayaknya. Terus gigi so. Eh, tenang aja lo. Nanti tak kasih nyonyok lo. Oyong, oyong, Bang, oyong, sempudiang. Dirai, dija nying ngalih kemeriahan cara jani angkat sandadi pragina, bolehnya tuh, boleh jani pragina kesurung cara kalang tajam. Maksudnya? Nama ini malu. Kija né. Cang mara nolih ka bucu, adi ada I Dolar tulisné. Kija ada I Dolar. Oh, né tulisné. Eh, né nak tulis. Halo, sayang. Siapa namanya? Oh, Pina. Pina sudah kelas berapa? Kelas 2. SMA. Oh, sudah kelas 3 TK gitu. Oh, SD. Oh ya, sayang ya. Kita minta nyanyi. Inggih suksma banget niki suryan titiang Gusti titiang sareng semeton titiang sareng sami. Nembe mangkin titiang atur wayah niki kocap wénten calonarang. Ternyata sedek mai Dé Rai srét. Sing ida dané ké nonton Dé Rai. Tolih di ditu, tolih nyeket ka punyan nyuh mabalik calonarang. Ya, pada kadén ada apa? Kebetulan mula ada punyan nyuh, saya ke Bantul, mabalik. Oh gitu. Tapi luar biasanya bé panitia dini, aduh Dé Rai, dija ngalih cara jani. Maksudnya? Gumi Ubud, gumi seni, mula Banjar Tunon, mula seni. Dija ngalih tolih ni, tolih ni, aduh, tumbén jani cang nepuk punyan genang, betul tur bese, no. Lamun dicelekan sih. Dija to akah né. To tolih langsung akah. Adanya calonarang harus mesti punyan gedang. Mula kéto. Ya, pamekasné mangkin demen ati tiang atur ngayah, yén banyak kéné pagedé pangenyem semeton ini kan demen ati ya. Oh, ya. Kéné. Tolih ni napa nonton yang itu, tolih ni ada di pemedal pura, pura. Karena bingung, sampai mani penyekar itu bisa beli. Ani? Kok gedé, kak, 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 setahun, crit, crit, crit. Ngéling-ngélingan ke, tolong hati-hati nih, ibu-ibu taler di belakang deh. Tolih ni ada di itu nyak menemplek. Ni ada penonton berkelas. Ada dini kelas meguyang. Ada ditu kelas kursi. Ada tantu nyanyi tu kelas aku, aku, aku. Aku kecak, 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 kecak. Maksudnya? Nah, sing kéné, sing kéné, Dé Rai. Né ada bapetang, ada orang ayah, tabang maan, masih mesediaan. Jadi lan hibur ini. Nah, puas aja tuh. Ayo kita kasih tari pergaulan. Ayo tarik, guys. Hilang batuk, hilang. Tari pergaulan. Jogéd bumbung uling kayu. Nganten buung uling payu. 2000 ya kalah. Lempar alih nyelewang bakat. Ayo, ayo. Ngalih sinyal. Nggih, sané demen ngibing niki ibingé. Ngibing online, ngibing online. Iya, gagah kayak bapak. Terus. Wéh, docang, docang. Wéh, docang. Gus, coba nih, Gus, ya. Ayo, ayo, konten, konten. Wéh, wéh, docang, docang. Wéh. Wéh, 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 wéh. Niki YouTuber Pak Yan Gunado nggih. Oh, ngayah ngibing. Oh, mantap, Pak YouTuber. Terima kasih. Ayo, ah. Ayo, keluar. Ngoyong dulu. Berpikir yang tuh. Ning pengibing ning paling malu tuh. Sugra banget nih, ampura niki. Kadén mbok asing jelema. Anak tuh. Ning paling si malu tuh. Kadén ising jelema. Ngoyong malu kadén mbok nang lelakon. Kan orang ini lakon. Tuh, nih, mau. Jangan salah nih, macam-macam ke gumi sini tuh sing lelakon. Apa tuh? Grudo. Tapi luar biasa. Mara takon cang cék, cang setelah cék pengibing tuh ada tetelu. Ternyata pengibing pertama umurnya paling cenik, oh. Balita. Apa tuh? Balita, bayi di bawah 5 tahun. Apa sebabnya nomor satu tuh orang cang balita? Karena sing tumbuh gigi. Ah, sing tumbuh gigi. Benar gak ngap, bro? Mara takon cang, Pak, Pak, nak kija mangkin tiang 17 Agustus gitu bener. Apa tuh? Pawai. Begitu yang kedua. Ané kedua. Win, ngecot. Ngecot kéngkén. Yang cara talent aja di sini. Kan orang ini cara talent, nang. Tuh, nenek. Eh, jangan salah, itu bapak YouTuber kita. Halo, Pak. Terima kasih ya, Pak. Luar biasa. Karena sing ada pengibing, bapak YouTuber langsung masuk main. Karena dalam. Ya, luar biasa. Tuh, orang ini talent, aduh, dia rai, tuh, sudah talent, ada. Mana ada guna? Anggo ini. Anggo apa-apa lagi, anggo mendetek tadi. Eh, jangan salah ya, talent tuh kan ada yang agak tegak, mokoh gedé itu sing talent nang ada ané. Apa ada? Sakan wantil lah. Tapi luar biasa, yang mana tadi gede, Gus, sini dapat hadiah nyonyo. Nah, dirai, coba bekasnya jadi seketu dirai. Ada tuh lantas ini di jagat Tirah, tabé pengulun miring, lantas itu yang petani. Pang sing cacauhnya dini keradan ruduk sing tuh, nah, inget aja ginané, nah. Tiang ento bagian lantang. Ih. Pang semangat dingin. Pamekasné jalan tangkil. Nah, tuah saja ditu mani Rai. Sapamekasné dini dadi sisia kesayangan. Tapi pegulung iring lantas Ida Hyang Betari. Pang sing ulianin tiang ulianin Made Rai. Rereh lantas kedua Ida Hyang Betari. Jalan-jalan sedang déwék. Nah, yén kéto lautan-lautan tabakan nangkil Ida Hyang Betari, lho. Jalan kaki kedua dapat. Singgih Ratu sesuunan. Inggih nawang-nawang titiang Ratu, Hyang Betari sesuunan titiang sareng kalih Ratu. Aksih titiang manangkil. Mangkin durus, Ratu medal aksih titiang Ratu, titiang sampun ngiring ajeng Ratu. Wih, sada kalanira. Wareng saturan paliwaranira biakta pedek manangkil. Oh, Indonesia yatri keramadina. Sri Wara Nata ing tirah. Ya, maka Ratu Pamurwan ikaneng tirah. Parayanira medal inggih arep pagenu rasa bau rasa kelawan nini paliwaranira. Pas perbatasan. Burem. Oh. Kecuali ya leman yang cenik, cuma tepuk aja lah. Oh, Om Bibi, bagaimana ini? Sing asal. Ini Rai Kuya. Pagi sih. Istirahat. Tumuli ngaturang sembah. Sing itu terus bu ibu ngetok. Ayo, Ratu, pindahin aksi sebab aku bantu. Sambil gaé dah. Sing gawa engkén Bayu man. Ajali Om Swastiastu, pangastun kalangan. Sang Hyang Gana Ratu, néné riin titiang ngaturang Om Swastiastu Ratu. Om Swastiastu. Om mulih yata sembah kelawan Hyang Hyang Sinembah. Inggih titiang Ratu. Aja, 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 piturunaning priyata anyangga. Sampun. Inggih, sampun, Ratu sampun. Ah, jam 2 paling. Awas, awas, kanan, kanan, sampun. Inggih, becik kapasusurianan. Kuncian napak ramya kanang jana pada. Inggih, inggih, puniki para sisya duwene akeh. Wantah patut pisan, Ratu. Ada yang Inggih titiang Ratu. Mon yén mingkéné ri sapa kicil maketuana, kadi ampala. Ratu, ri sapamedalan Ratu kadi matin sayuwakti angop, angop dini titiang antenang Ratu. Inggih sayuwakti ya. Menawa teluir penak, kang kaya apa katon niki? Yan reraren dija sugra dumun kagidang bangun ya. Ini bedagong-dagong itu bedik nang amah kacang. Kéngké apa nang yang bangun? Sugra, sugra. Menawa yan mari kanang kayangan kang kaya siapa tekap niki? Yén aliang di dalem, di dalem. Rereh titiang saé ring pura dalem. Sakadi sang hyang punyan bingin. Woi. Punyan bingin. Tawang Ratu, ning kawatah anggén titiang mabejur. Waluya, ida sakadi sang hyang. Wir. Aja, aja, kita muji. Kaya ja titiang amuji Ratu, wantah kadi asapunika kasujatiané. Ah, yan pang makan lah enak pada kawingking kawingking. Ngiring, ngiring. Titiang wantah sairing Ratu, mangkin durus-durus. Ya. Wénten luir kasirating tirta amerta ri tuasir nami. Titiang kaleresan sapunika ngiring Ratu. Wareg tan menenun matani. Wantah patut pisan, Ratu. Ya, dadi sampun yan sida madeg Ratu, pinaka Ratu nikanang pamuruan jagat Ratu. Inggih, pacek bumi niki. Tuah saja nitu, Rai. Uli kahanan kanang jana pada kabeh. Sumuya bakti janana wani lumiat lawan sira. Sira wénten purun ring Ratu. Sami pedaknanai panjang niki, sumuyub subakti ring linggih Ratu kadi mangkin, Ratu. Uling ikanang jana pada. Wénten menawa juga wateking bala raja mahapatih, yata natan wani lumiat lawan. Inggih, nénten wénten semangat kumitir sekali. Patut pisan, Ratu. Mangkana juga antian déwata catur loka palungguh. Inggih. Kesangeton. Nénten wénten semua. Apa sawitnyan sama? Napi-napi, Ratu, indayang baosan ring titiang. Sampun yang patah, sira lami mimpi. Onyiwi maka panurat sira yang yang ipetanikan kanang kayang. Ting. Odi panglepasan matemahan campur taluaran amawi sidi mandi marikana. Lain nu. Aja, Ratu. Sampah-sampah. Nggih. Mabener kadilen sastra suka kelawan duka, natan dadi pasahaman kanang jagat. Wantah sayuwakti, Ratu, wénten iriki ring Mercapanu. Rasa suka dukita nénten dados pasahaman, Ratu. Uli mangké hana dukita marikanangan percaya. Ratu yang pertama, rasa sukseka ring sajeroning rajana, napi sané makawinang, Ratu? Menawa kita sampun kamurka, ri kawangsul kanikanang panglamar. Tuah saja itu, ané nglanang, tengah kayun itu. Banget pulang panglamar. Nanging panglamar sané kadulang wadian, Ratu. Wantian sira, sira Prabu Werlangya, angwangsulaken angamin sira nanak ujaran. Nggih, oh, Prabu Werlangya pura. Menawa luir nian tan tuaji kanang keratuan kanang kirah diraja. Tengah kayun itu. Wanti tan sida ngwalesaken atan sida suka balikanang. Nggih, sapunapi patut mangkin nyengah pang mresidang ya mapole-pole. Wantah patut, Ratu, mangkin durus-durus picayang risikan titiang, kadi asapunapi atur titiang, Ratu. Oke. Aing, aing, itu aja ya. Ya. Mapan kita pinaka anel-anel sira ini. Omo kita radung lumujuk marikanang jagat Kediri diraja. Lumampah kita marikanang kayangan dalem bah. Mapan sira ini sampun kawruh rah kriyana madri anu ane wus raya marikanang kayangan. Malih, malih, yang mereka ring pura dalem mangkin. Disampun titiang menika. Iya, diri kaladian madri ane wus raya. Bencana pejahak rah kriyana madri. Ratu Resi Kiang, tepang tiang pidan sareng kalih pacang mrika di Kahyangan Dalem. Lamakanta ké mara, anu tanang wicara, sawit nian eka nayan sira, pejahkan madri. Sing Ratu. Jati bawang sungsung titiang. Ané mangkin titiang pamit. Inggih Ratu, yén kadi asapunika, mangkin énak kalungguh, banggiang titiang sareng kalih pacang ka Pura Dalem. Wah, yan samangkana agi-agi, lumampah ka satinaning mah. Titiang wantah sairing Ratu. Sang Ratu munggah. Mangkin durus, durus Ratu malungguh Ratu. Wah, iya. Sané jagi nyarengin ring watangan duéné penabuh lan pangarap watangan mangda siaga ring dija patut jagi munggah watangan duéné. Ida nunas malih pisan ring Ratu pemuda-pemudi sané wénten mriki ring indik panyangga watangan taler pangarap pangiring saking jagat watangan mangda pada siaga siaga ring dija patut munggah duéné. Inggih bakti pangresikan malih bos-bos mangda wénten nyasiagayang ring indik pamargi bakti duéné. Suksma. Dina. Oi. Nonton watang. Hah? Nonton watang. Tuh, gitu ya. Lan kati-kati. Garjita manah titiang sakadi mangkin. Ri sesupat titiang nyanjang. Ring karang kepati. Ri. Ring sapamargan ane. Rangkaian. Waktu né bisa gedé. Dan Prabowo kan tetap menang pun. Nah, 2 jam, 2 jam. 1 jam 79 menit. 2 jam ada. Oh, 62, 120. Dua ngaso. Iki makawinan maweweh-weweh. Luikan jagat Kediri. Aman, ada mampu, ya. Nyén tuh. Mam, halo, Mam. Bantu like semeton. Aduh, ajak beli magenu. Sing sangkaning cai. Urut kau bawa. Busan nang padas nemu kan nang ngerti nih. Lengah aja kayak. Ijo ngalih watang. Wow! Sing Damianti. Wah, ini keripiknya semedo. Amolas yang pasang di makejang. Motor sing mesin. Semedo. Nana masih bebek jam beli. Ada bang di tongos. Nah, pakai. Halo. Halo, Cucun Dadong. Sik. Siap. Sabtu berangkat, Sabtu berangkat. Kalau besok nggak bisa, Jumat, Sabtu, Minggu kayaknya nih, Bang, ya. Apa tuh? Ulian niki bangkel sedang sujan. Nggih, Minggu. Tiang mriko Sabtu Minggu. Sementara tan ada halangan nggih. Nggih. Sané mangkin rahinané Ida Betara napak siti. Napak siti. Sira ja ten kayun. Nah, tuh. Ngucarang pangastungkara. Jagi tunas icang niki ring ajeng Ida Betara. Om Swastiastu. Oh, langan-langan. Ten tunas icang. Malih jebos, disampun puput nonton calonarang. Di budalé, ngetek di pengkolané pangangguk-angguk pangolas. Betul, nasi di jejong tikong, nasi cang. Angguk-angguk pangolas. Yén ten kayun angguk-angguk, nggih bawaan malih pisan sareng sami. Nah, ngucarang pangastungkara. Om Swastiastu. Sané riki penonton Ida Dané sareng sami, ten durus angguk-angguk. Durung, durung. Ané niki kan ngaba kamera niki samian kalangguk-angguk. Duaning ten nyak ngucarang pangastungkara, padahal maudeng. Kena sibuk kantor kamera gitu. Om Swastiastu. Kurang keras. Siap, Bli. Om Swastiastu. Om. Aduh, getah masih. Padahal muani-muani. Aku pangolas sakit bagi asik. Ternyata getah. Padahal kuluk-kuluk. Lah, ternyata ajak makejang sing bani tunas icang. Padahal tunas icang né luung tuh. Né luung tuh. Aku majalan ngudiang tuh pasti ada angguk niki. Pasti ada. Yén sing nganggo apa sih taruh robot dong jalan. Tekeh. Pemekas nih beli. Ada nih, ini lah. Nah. Ngiring dané Kriana Patih. Kriana Patih marang seni. Nah, jani ragané patut nglestariang seni lan budaya. Tuh. Ngibur. Apa buin lantas dané Gusti Patih, suba lantas dané berhasil. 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 Ih, sing dingeh otak. Hah? Berhasil menciri tuh. Ngwaliang surat pertama. Ih, mawi jani merayakan nepeting lantasan bulan Agustus. Merayakan Hari Kemerdekaan Indonesia. Nomor 77. 77. Nija buin yang mangalih bumi luwih karet riki ring Banjar Kuno. Asing alih, asing alih, ya suba ada, ya suba ada, yang ir, yang ar, yang ir, yang, yang ir, yang ar. Teging, teging. Stop, stop. Pasti kadéna kuluk dia. Adi siang adi pada cicing. Hah? Ini bagus cicing. Siang dong. Hah? Pasti kadéna kuluk pada saja cicing. Itu nak seni. Oh. Dia munyi cicing tadi yang Aduh. Munyi kedis tadi. Tadi apa sih? Makejang. Itu Déwa Ratu, Banjar Tunon. Tepuk tangan. Banjar Tunon ke Bapak. Asik. Yes. Lan jadi beli ngelantur lagu ngelestarian seni budaya. Hari kemerdekaan. Alo, alo. Kunang, kunang, sajelera. Sami nyonjong nagara, tiang pengiring pamimpin. Jog, jorang, jog. Angin tiang milih bumi, pemerintahan reformasi. Agung-agung nagara, banyak sami pada sami nyunjung Pancasila pasti jaya. Deng, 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 deng. Berkibaran di langit terang-terang. Ayo. Di kalampang jiwa raga Indonesia. Merah mati menjadi putih suci. Pusaka anti leluhur jaya sakti. Merah putih bendera rakyat Indonesia. Merah berani berdasar putih suci. Pusaka anti leluhur jaya sakti. Merah putih bendera titiangé. Haji. Apa, apa, Haji? Ngilang kéngkén di pondok lawané mikir dan sekitar pakai tugas. Iya. Sini dulu, dulu nih. Lah, Umi. Haji. Umi, Mas. Singkat, padat, tepat, ada ngomong di jalan lu, baca. Singkat, padat, cepat, dan tepat. Oh, done lo, ya, done lo. Sementara. Bungut sih. Lalu niki. Ya, dane Gusti Patih. Tabrak, Bli. Tabrak, tabrak. Isi next. Marah ya. Teamwork kerjasama yang baik. Gusti Patih. Gusti Patih. Jadi udah. Saya lempar nak apa belakang aku. Semuanya dibilang berdatang, wibawa, kebenaran, tetap gabung satu suara. Pang mawibawa. Ah, pang mawibawa. Ri sebenarnya kebenaran ni. Mana? Riano Patih. Kulit, Pak. Kulit, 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 kulit. Bahasa singkat. Bahasa biasa. Tetak kakung munyi. Suaranyané manis mulung. Pak Dul, jeng, jeng, jeng. Nang uyang kéto munyi pukul lagi, saya tetap pukul, ini sing bisa. Cincin. Jangan Pak pukul, tolong, Pak pukul. Betegul kula di beden punyang pukul itu. Awak Pak pukul, sing bisa pukul, lu menangis, coba tepak. Jangan awak kan, Pak. Yén kadén tegul kula di beden punyang anu, balen pukul. Malu sih, Bapak. Malu, malu. Boleh kan, boleh kan, boleh. Sing ngau. Ampun tuh. Pun mau pelit. Nyawer no sami rengah. Penggal sami sampun nyebat ring banjingan. Nah, itu sudah siaga, siaga lagi. Laksana. Terus, benar. Titiang sampun siaga kinarya kali. Sampun, iya. Allah. Mapan jagat Bali luas, Déwa Kuda Bakal. Iraga ajak makejang tuah pasemetonan. Kéwala tujuan iraga ajak makejang sing gadelé ngruruh kauripan wong saking jagat. Moksa. Yo, cari. Rahajeng sekala lan sekala. Swargan sekalané alih, ingkang di suku manung-manung mulih, swarga niskalané alih. Yén idup swarga sekalané alih. Pang sing idup di sekala, raka kotang swarga niskala. Ya. Bangun, Cai. Kamu sayang seni budaya calon anak. Sida sesuai apa? Pules, ya. Pules. Ini aja, Aji Tangkil. Mau liwat jam, pastinya bangun, ya. Ada aja Aji Tangkil nih, gitu. Ada. Itu orang isinya bangun apa tuh? Adi. Ayo, Cen, kita bangun, bangun, ya. Ya, bangun, ya. Bang lagi keras, kan, pada. Ah, ini. Oh, nak keras kita dinya. Coba kita pangliwat tangga. Ini lah masalah, ini lah masalah seni budaya calon anak. Cen. Masalah. Bener. Sekali seni. Bukan pada masalah. Titiang. Ini tiga dalam. Ini tiga, tiga, tiga. Dan ini semua. Bang, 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 Bang. Ring ngumpul tiga. Yang mana? Ampun, mentok. Mentok dia punya. Amuné becik. Otak becik. Belang ada apa, Tong? Nyén pelih. Di sini ngarah doang. Sebelah kiri. Aduh, kaji tuh dia. Bagian ini. Baik, Pak. Pak, tulungin, tulungin. Tulungin, Cek, tulungin. Ngalih tongos tegak, bisa. Pas aku tuh gede. Ya, gua ini jadi baca masalah. Ini kok dia tegak. Pengen jalan. Udah, anjir, apa sih? Sini aku ke pinggir, di luar Batu Kancil aku naga. Oh. Lah, arep kenyel bangka kan ya. Tidak basah tuh. Tadi barang ada bersih-bersih nih. Bersih-bersih. Jagalah kebersihan. Jaga kebersihan. Sing dadi buang sampah sembarang. Sing dadi, sing dadi ngawag-ngawag buang sampah. Wéh, ngawag-ngawag buang sampah. Ada orang cuma bersih-bersihnya. Masih gua ada biru sapu, ini udah ngekem, di berani di rumah. Juga ada sih main di kene ngayah ngelestariang seni budaya banyak. Oh, saya bersih-bersih. Oh. Masih gua ada tukang bersih-bersih. Dia panggil ke sesuatu pacang minum, ngalih lah tukang bersih-bersih kerjanya. Aduh, yang sudah mandeni ketundung ajak parak ajak leng. Padahal urip dong bibang sedang ikel, mangkin popok jang di kulon, bibi tiang ayah, mangkin balik tiang ayah. Uling celung tiban, dong bibi mau main ayah. Iya, bisa. Wah, ae rengko. Ini mara madri rengko saja. Saya jadi kengken sama liu, padahal pas mitra. Yén jani sing ada madri. Anu, udah mikir pang ayah tuh. Gua mantu nak tiang nak buka nak sarung jero mangku madang, ayah calon arang. Sing kengken, Mbok Seri. Kadung bangkat, pang ayah badi, kita kengken. Ayah ambil ngalih gaé. Nyawe tenda wangunan, ngardi jagat. Salam sami. Tapi yo, modal nu tadi kata gini. Sing nemu oil, kayak itu tuh, gitu. Bencong, gitu. Tegeg, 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 tegeg. Apa ada yang bawa gitu? Lah, ngajak makejang désa adat sepakat kukuhan. Désa ngarani genah, adat ngarani penyusuran. Di désa adat genah penyusuran. Adat. Adat. Agama ngiring sami-sami. D. D. Itu tambahan iPhone ini. Sekolah sih. Awé gawé disampun awang. Yang pang sira malinggih ring awé gawé. Ida Sang Hyang Widi Wasa. D. D. Tata krama sapunapi niki ring sejeban banyak. Ida Sang Hyang sareng sami. Dumugi jagat turun kerta. Undangan. Adat. Adat. D. D. Cara jani ngangon karya di Pura Dalem patut ada D. D sumalu. Ida dané tedun ngayah nyelet D. Tiung. Di subané rauh lantas ini di pura masih ngaé D. Tali. Di subané ada tali. Pang prasida ada semeriah upa dengoné patut ada D. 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 Ada D péngkot. Ini panyidang ada iling-iling. Masih patut ada D. D. Taring. Di suban majujuk D ini dadi taring patut ada D. Ini kuang D. Terpaling kuang. Sing menang. Sing dadi. Sing dadi. Terpaling. Apa? Ya, dia. Suud cai geladang dukun. Yan amoné terasa keberbah jagat. Wiakti, wiakti. Yan bena pinaka patih nyarani pakem. Rasa sing kena dadi bena. Mapan ngiring kayun Ida Sang Nata di pelengan janiné. Yan sing Ida lakar ngiring atur panjak, panjak lakar sing. Ayo, mawit penglamar. Nggih, wiakti. Sing sangkan panjak Kediri sing lakar mengalih anu. Napi makawinan? Duaning sampun sauninga. Diah Ratna Mengalih sing gaduné. Tawang beli. Panak. Wih, coba. Oh, di medsos-medsos, di warung-warung, di toko-toko, di jauhnya Ida Dané ngotang itu. Yang bukan penglamar rasa tulakan. Inggih, wiakti. Ri sampun surat penglamar. Wangsulang kawalian lantas. Punapi? Déwa Ratu Agung. Sing pekan-pekan beli jagat Kediriné kati piye. Ngulun-ngulun tunian kan pemalian. Nyén kadén ngelah kuluk sing kaé banget. Ini Bapak. Ngalah masuk, cicingé nyaluk-nyaluk, mulun-mulun. Tuh, cilitné jagaté suka, cicingé. Nggih. Paman patut mati. Mapan paman, paman ulang paman ketemu jagat kita. Ya, jani keberapa jagat ulang begitu. Ayo, waktu. Lan panjang kemudian yang kemenang patut mengundang. Mapan raga manusia, tuang mau usaha lepas perkara. Nah, ya, jani paman terus kelas. Patut tampil ke Pura Dalem. Bang Ridho, Ida Sultan, Bang Rahayu, datang. Duaning iraga nyungsung di madan Kahyangan Tiga, ring tatkalaning jagaté katiben ring Pura Dalem nunas ica, ring tatkalaning jagaté kapadungan, kamalingan, ica lakar nunas ica. Yén kameranan jagaté ka Pura Puseh lakar nunas ica. Maka sami punika. Jalan taman jani pada betang. Ka Pura Dalem atangkil. Lan asin Ngrengku padangé diancak-ancak pura sing ada kain ada tangkil ke pura. Adi ada bu. Tiang dalam ngadeg. Amu miik suminik wénten riki ring kerajaan Pura Dalem. Ampun ciri. Tengah lemeng ada komik di Pura Dalem, ampun ciri. Lan alin-alin ijo. Ya. Dong ada dedari cewek cantik. Dong ni buku. Ni buku ni. Kén boleh ni, Mi. Datang. Kén boleh tu. Asik. Asik. Kén tahu. Asik. Atau. Kén tahu. Kén tu kén boleh. Ini boleh. Tahu. Nyangin. Nyangin. Tuh, GPU. GPU. Ini minyak angin GPU, cilen buat. Apa? Balsam. Balsam. Rerot, majejer, bancing-bancing, marerot. Weh, ayo, Boy, ayo. Semangat dadi nang kosong, kosong dadi nang bencong. Kosong dadi rebutan. Luputan. Ini orang raga bencong. Ini orang raga bencong. Mana dia? Weh, lu jorok sekali ini. Tahu orang bencong. Begini lagi orang. Iya, cuma orang banyak macam orang bencong. Bencong, saya bencong. Makanya kan ada aja. Kemudian dia celana olahraga. Kan orang celana olahraga. Dia celana olahraga. Anu aerobik. Oh. Jero, jero. Nah, ini mana tuh? Anak wani bagus kenyir. Kan orang kecil. Salah. Anak wani bagus, sing kenyir. Titiang wantah. Nah. Awit ya kali. Ada dari klopot. Pinjam, pinjam. Kan orang raga klopot. Mau nih saja klopot yang ada nih. Nih. Klopot. Ya. Kén Dédés. Kurenan kén. Ah, kén Arok. Kén Arok. Halo. Ini kén Dédés, ini kén Arok. Ini kén Umang. Napi wénten. Nah. Manggihin. Napi, Jal? Napi? Apa, Jal? Napi, Jal? Jelanan tiang. Nggih. Kang saudarané ring padane wau panggih bes-bes sithik. Woi, woi, ilang cicing. Woi, ilang, lah, Bang. Lah, Bang, celana cicing ilang. Ada di sebelah. Ilang. Aduh, nemu gitu. Ah. Daya Mas ko ari. Sik, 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 sik. Dokterné apa, Pak Mantap? Oskadon, oh, yeah. Dadon anaké mangaksi. Durya dadi Sang Hyang Adi keras kéto, saget. Apa sudah? Apa sudah? Tawa ya. Kaya kan sepon isi ya. Kan nanti sepon. Tuh. Saya sepon. Apa isi ya? Kulit bantal atau kulit cuping? Main deh. Ragané sareng kalih. Nah. Durung masanap, makenip titiang. Wéh, Jero, anak istri sareng kalih. Tondén makenip suba masanap. Tondén masanap suba makenip. Tondén kenal suba genit. Sira ragané wénten tengahing lemah. Nah, sira sujatiné raga niki celimpang-celimpang sareng kalih. Lho, lho. Titiang wani marasa jajah tangkil ring pura dalem. Titiang diatun ké maraga lanang. Jejeh titiang nangkil ka pura dalem, maraga istri jeg bani. Jelasah selisih. Celimpang-celimpang. Widyadari wantah titiang. Ampun ringah ragané, tiang sareng kalih boya wénten sios, titiang wantah Widyadari. Titiang boya wénten sios, tiang Diah Kén Sulasih. Sulasih. Niki Diah Kén Bebetok. Sulasih kén deh. Jeroné driki sapa sira kang puspateng. Ampun pireng, mangkin mawali titiang mataken ring jeroné sareng tiga. Sapa sira jeroné niki dados niki taler panggih titiang ring Kahyangan Dalem. Kagil, ya. Ciri kénkén di gumi ni jani. Tumbén tadi gelah tangkil mai di pura dalem, tengahing lakni, Widyadari, sedul. Yané malu mulai Raja Palo, dari Hyang Widyadari. Tengah las. Ya, jani sang ada lanang jagati Widyadari. Ya. Mapan Jawa kena matakan, pasti jatuh cinta. Ini sing ada lain, dua rakyat pati mati. Patih, patih, patih sugih. Patih, patih, patih. Jadi serius, ngeras, patih Dewa. Ini Dewa, mumpung suka-suka, bukan uang Dewa, lakar angon pirang. Nah. Lakar ajak keliling, dan kesugihan keliling di karang. Nah. Berjanjian Dewa. Neng pis. Semangat, Masih jalan, abang widang itu dikadi raja, inan sugihnya nak sentuh. Paling kanggo. Wah, saja gitu. Yang dewa orang nak, yang sing orangnya paling tak depan gitu. Beli di ketek jadi apa kan? Masih nggak sampun dibeli. Yén yuki syarat kaya piring sejati tiang, nénten ja bénjang, nénten ja kalih rahina, mungkin mangkin tidak sumangga piring. Lalu. Wadah. Yes. Lalu. Santai payu, bong nunas ica. Saking mawon asapuniki beli, sadurunge beli inggih punika mawali mrika ka Kediri Raja, wénten sané salah tunas titiang siaga dulu. Wéh, gampang. Cik, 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 gaé, Cuk. Mani dot beli ini lakar ngangon di dawa raja. Apa? Kan matur dewa bang bener ningali. Kalau bisa orang, hotel tinggal, mobil mewah, emas berlian, kemongken kena nagih. Sané nunas titiang mangkin mangkin boya wénten sios. Ritatkala beli sareng titiang nantah batur pakerab kami, titiang wantah nunas sambuk kupat telu beli. Wah, halo. Halo. Kudang terang alih. Sambuk kupat telu kudang terang. Pantes. Ini deh ditunun. Halo, halo. Iya, nak anu sendiri. Kudang terang itu, Bang. Sambuk kupat telu, belinya dia lah kan kalian. Saking mawon asapuniki beli. Sampun niki prasida ngruruh titiang sambuk kupat telu. Mangda prasida beli nagih tengah. Monggo Prabu ring Erlangga nika sandang kuda sidang angin tidak menyebabkan batis, ritatkala kerap kami. Ih, sesuai. Héh! Laro, ajonya. Héh, laro. Yang kéné nyai kuda sedekah, lawan-lawan nyai. Héh, bener. Nyai mula ada kata sira, walu makan sira. Kéngkén, ini main. Ternyata. Kéngkén, kéngkén, ya Madri. Dong ngéngkén, ngempeng, ngomong cainé. Wayahan, wayahan ci nggak ada. Dong seneng ngadén cainé. Lalu bagi ngadén batur-batur cainé. Yén saja cai pragya nédéng kedua cainé. Sekalian, Madri, Madri. Tepuk tangan saya juga. Nah. Erang ayo. Ini berkata. Sing makirik. Apa? Madri, Madri, dan muka ke jalanan. Ini Gusti, Gusti. Mati ini hang gagak di raja. Nyén. Bangun nih. Sakéwala, dosa. Dan mula nyai bisa lihat makan nyai sedang tulis. Nah, apa benar? Kéwala jani waktu segitu. Mirip bisa nyai dadi sampian mas. Nah. Mirip gak bisa berarti badai bertang solas. Nah. Ajak sisian walu. Nah. Mati, mati, ketinggalan jagat, ketinggalan tuh. Dongén nyai kecudangan jagat. Ini. Eh, mati. Betul kan mensuap-suap, bantu asal malu di belakang. Apa benar dia pakai? Ayo. Suap. Apa penadinya? Apa penadinya? Sing makiring apa? Nah. Aduh, mengenah. Angkat. Madri, Madri, anak ibu bocah, Madri. Kéngkén, kéngkén, katon buat cai, Madri. Ni wakil ranu, kecelakaan tadi, paksi aku, panyai, cai nawang. Ni wakil akan mapas, mapas kesaktian cai. Yén sing pekak, bawang cainé Madri, sing begini kata pak, lalu. Eh, siapa lagi? Anak dipaksa dong, bisa jadi, oh. Apa, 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 udah tahu? Paksa apa? Déwa, bacang, nyada jagat, kedengaran jagat, toh? Malu, nak. Sekolah, nih, malu. Gayatri Mantra, done pitunang jagat segara. Mangkin sedeng kena kawisésan to. Laksana. Saja mula sini belajar. Terus, terus, ya. Makin cepat. Lambung isik nih. Aku dong yang sisi aku. Leo kene kena, Dut. Ayo, ajak, naik. Mirip bisa dari jago tua. Oh. Mirip bisa dari sanggar mas. Jago tunggul. Dadi apa bisa nih? Nah. Pantes para mutu. Mara dadi keris perencit. Cuma. Bagus, bagus. Sebelum lambung isi. Mati. Di, di, mati, mati. Nén, cai malu kenal nah. Né jani sing kumat. Mati, mati, cai mati. Yatna, yatna, cai ngamuk jiwa permainan cai. Laksana. Yatna, yatna, Gusti Patih. Dados ulah, ulah, ayo, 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 ulah, ulah. Wah, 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 wah. Nembé mangké Palungguh Gusti Katon. Sané sampun lintang lan mesah pisan. Patut, patut pisan. Nembé mangké dados. Wonten kekabar. Ya. Wonten. Iya. Peringatané né kenangan. Kecotot, kecotot. Di payudan, menokasor. Abet, abet. Ngiring, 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 Ratu. Alon-alon. Ya, kabeh tangan Gusti. Bunda, Bunda. Inggih. Banyak-banyak negeri Raja Bama Kedang. Inggih, titiang salam. Mapan sisian sira walunan dan sira. Bangsa makejang, bangsa ini mati. Oh, yakin. Yan makejang, bangsa mati, yan nyungsung kayangan sira. Mangkin titiang jagi pada dauh. Ring panjang. Tangkilan kulit lepas karo. Nggih, titiang nyadya tangkil. Alon-alon, alon-alon. Di payudan, menokasor. Ratu Betari, Betara, Ratu Betari. Ai, ngawag-ngawag titiang Ratu, sesuunan titiang. Ratu Betari medal, gelis-gelis Ratu Betari. Wah, gelis bareng aduh. Bakalan nuatang masuk kalangan gitu. Sampun pasang ipun. Matane sampun kekaca. Wantah patut pisan, Ratu. Malarapan suécan Hyang Betari Resi Hyang Titiang, mangkin sampun prasida pinangan suara. Punapi malih mangkin panyidang. Iya, iya, Déwi Madri sampun pejah mangkana. Yan mangkana mangké, raga kena kanang watek sisia bersama. Lambakana pedang tangkil lawan. Inggih, mangkin. Ayo, saja sapunika mangkin anak kandung, Bang, yang Nanak sisia bersama. Mapan kita sampun marikanang sembah. Lah, kenapa kita tunggal akan ikarang jananan? Melang, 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 jani kenal. Beberaya pedek lawan Sri Hyang Hyang Ipah. Dadi dalang tangkil kene ida suara dalang. Kuasa jadi dulu, lawan ini pun aku jatuh dari. Tiang lu, tiang lu. Hah? Rokok, kak, Inggih, puja nunas ring Ratu, semeton penonton, ring kalih semeton pangiring sareng sami. Sané tan magamelan ring sajeroning kalangan puja nunas mangda malih. Sané tiosan ring sané magamelan, namongan ring Kumbakara, puja nunas mangdané malih. Inggih. Ring Ratu, Ida Dané titiang. Surya titiang, Gusti titiang, sing kalih panembahan titiang, semeton titiang sareng sami riki ring sajebag jagat kita. Sadurungé titiang ngatur uningan ring indik sesolahan panyalonarangan iring. Icén titiang nunas galah ngaturaken pangaksama ring ajeng Ida Ratu Ida Dané sareng sami malarapan antuk panganjali. Om Swastiastu. Ayo. Sadurung titiang nyantenang ring indik kawéntenan titiang rauh mriki, titiang nyinahang angga. Titiang mawasta Jero Mangku Slamet saking jagat Madangan Kelod, gumanti panglingsir pangayah dados ring Dalem Pén titiang sampun pamangkuné niki. Aturaken ayah nika ring nyatra ring Ida Ratu Gedé Sakti Dalem Pén. Wénten titiang pedek tangkil majeng ring Ida sesuunan titiang niki ring sajebag jagat Tunon, ring dalem niki ring payonggan Ida ring Pura Dalem wantah sangkaning titah. Sangkaning paican pasuécan Ida Betara niki ring jagat Tunon, prasida titiang tangkil ngatur ayah sangkaning manah tulus. Puniki pun adin wéntené titiang rauh mriki wantah mriki nunas makadi taru sané ngadeg mangkin Ratu Lingsir sareng Ratu Anom wantah titiang mriki. Mriki sampun san mangda titiang wantah ceraka niki ring Ida sesuunan titiang ring Pura Dalem. Sakémawon ledangan. Ampura ping banget titiang ring Ratu sesuunan titiang Ratu Gedé Sakti, Ratu Istri, Ratu Anom, taler Ida sesuunan sajebag jagat Tunon, ampura ping banget. Menawi ta wénten titiang iwang malih bos-bos matur ring Ratu Ida Dané. Ledangan titiang nglungsur pangampura. Santukan tamet titiang, ketunan titiang, kemudan titiang, purun titiang ngajah linggih Ida Betara, taler nulat ring sajeroning Sang Hyang Aji Sastra, daging-daging panyalonarangan sampun. Ring sajeroning panyalonarangan, wénten kekalih panyalonarangan, wantah asiki, wantah kawastané tari calonarang, nika kabaos sané kabaosan, wéntené tontonan, wéntené sapuniki, sapunika. Yéning titiang wantah ngamargiang sesolahan panyalonarangan, nganutin lontar purana, sané wénten sané kasungsung ring payogan Ida wantah sakral panyalonarangan. Boya tari calonarang wénten. Menawi té Ratu Ida Dané riki panembahan titiang, Gusti titiang sajebag jagat Tunon. Menawi té sané uning ngrangsulang Sang Hyang Aji Sastra pangiwa wiadin panengen mriki sareng titiang ayah. Mangda prasida jagat duéné ajeg, prasida jagat duéné landuh, prasida jagat duéné rahayu. Sangkaning budaya seni budaya puniki iring sareng-sareng ngastitiang mangda prasida ajeg jagat Bali malarapan antuk seni budaya iring kumpulan ragané sané uning nari, sané uning Ring Sang Hyang Adi Sastra, iring mangda prasida Bali matangsu. Malarapan antuk Yayasan Paguyuban Seniman Bali mangda prasida raga nitinin mangda prasida jagat duéné yén ten iraga ngajegang sira kaaturin ngajegang. Nika gumanti piteket titiang ring Ratu Ida Dané. Nah, manawita ring sajeroning titiang ngayah niki pamundang wastané mangda madaging kayun Ratu Ida Dané. Ampura titiang uli jumpuk niki nénten ampura pisan ring Ratu Ida Sesuunan sareng sami niki. Manawita wénten singsal ring sajeroning titiang ngayah, manawita duleg ring sajeroning titiang ngayah, nangkilan Ida Betara Ratu Sesuunan niki mriki. Pinarak mangkin manawita jangkep ring sajeroning Sang Hyang Adi Sastra. Ring sajeroning pangiwa sané ngamargiang panestian analuk aneranjana. Titiang dot uning. Titiang tan gelur-gelur ngaukin liang, pantan sakadi panyalonarang gelur-gelur, kanti suang-suang, kanti kenyat. Wat kakala ngaukin liang, tan ada liang teka. Ampunang jadi raminé. Di sétrané bulan pitung dina kauk-kauk tan ada liang-liang, wantah wénten ring raga, linggih Ida Sang Hyang Adi Sastra, tan kaukin liang bisa teka. Nah, manawita sané uning ring sajeroning pangiwa, iring yéning kayun jagi mategang. Iring, anggéang kawiaksanan duéné, anggéang Aji Sang Hyang Aji Sastra, drika linggihang sastran duéné ring angga sarira, pang prasida mintonin jero mangku slamet. Manawita Ratu, Ida Dané sareng sami, pang ten iwang titiang ring sajeroning pamargi, titiang ten gelur-gelur ngaukin liang, malih pidan ja wénten kayun jagi mategang, pang jakti ja, jakti saja madasar antuk Sang Hyang Aji Sastra. Yén ban numbas ampunang, yén ban nyilih ampunang, pocol pang mintonin jero mangku slamet. Yén ulian madasar malajah, jakti kangencepan Sang Hyang Aji Sastra ring pinarak, iseng-isengan. Sira ja malunan nganom bedék, napi jero mangku slamet, napi sané mintonin, kénten. Inggih, manawita tunulih tiang matur ring Ratu Ida Dané, Gusti titiang, panembahan titiang, taler Ratu, semeton kraman titiang, suksma banget sampun, taler pemuda-pemudi duéné niki, yowanan duéné sampun siaga pisan nyanggra ring pangrauh Ida Sesuunan titiang aturang ayah. Inggih, wantah menika antuk atur titiang ring Ratu, sineb titiang antuk kerama. Om Santi, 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 Om. Ci ngomong, jangan ci ngomong, jangan, jangan ci ngomong, jangan, jangan, jangan. Pemberani. Pemberani. Ya, dingin ada nah. Punian iya dah. Ana maka sedana watangan matah oyeng telanging sida. Wiprayanira walunata wiyaksa. Oh, nyawa kanang watangan. Nanu. Weteking sisian sira, iya. Rarung lenda lendi kuyang wok sirsa masa wedana gani. Lihat, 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 lihat. Berene, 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 sisian sira. Budaya niru akurah aja mas aja sajeman. Melang Luh, melang Luh, ngaturang ayah Luh. Nah, kéto bedo aliang déwék tongos Luh, ayah Ratu Betari. Ui, sampun yan samangkana. Uli mangké piprayanira walunata. Bedek lawan sina Hyang Hyang ing Maha Bhérawi. Mapan yata. Sampun nanda pedak sidinang. Mun sedana dening watangan maca. Om Sang, Om Bang, Om Mang, Sat, Om Bang, Bang, Mah, Birawi. Oke. Pakulun Paduka Hyang Hyang Maha Bhérawi. Kasamba kena pedekan manusan singgih paduka. Walu Nata Indira. Pedek rijeng Paduka Betara. Wipraya kinaturaken ikanang pedaksinan watangan matah makasdanta. Kangaksaman ikang kaula ri Paduka Betara. Kasambakena manusan singgih Paduka Betari, sira Walu Nata wani agogah ri yogan. Yata tansah maka panyiwin singgih Paduka Betari ingsun. Wipraya arep angaturaken ikanang kaul maka pandang sinah. Mangkana jaga sadinan mangkin anunas nugraha ri Paduka Betari. Wah, yén samangkana luir pangartikan, inggih Paduka Betari. Lah, enak pada tulusaken ikangan, maka sih Paduka Betari ri jangan sini Paduka Betari. Kon wikang ri kang kawula. Luir kineceng dening para pangapar-apar mapan ikanangan tuun. Luir manjing panuran singgih patut betari parikanan Siwa Tuan. Rumaksa sidi mandi marikanangan tuun. Dewa Brahma Suksma ngaturaken sira warunata ring paduka. Mangké, uri sampun maweh panugrahan. Dena paduka betara ngayah, maka sané niki kedang pedasi, anapak ikanan siki, anapak ikanan. Ah, yan samangkana luir sanyan paduka betari. Apan sampun wus anapak ikanan siki. Genah pada, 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 alungguh marikanang kayangan padu. Aja salah linggih, aja silih lungguh, anggilimaken linggih paduka betari. Uli sampun yan samangkana. Mapan sampun yatra ngaturaken ikanang pedaksinan, muang sampun ngawehaken ikanang panugrahan. Mas. Mas. Nggih, puput titiang sineb antuk Parama Santi. Santi, Santi, Santi.